tutu marori aba muraba ino gaba kwenda bakonyakorera gochimaga ngambata eti gokora konye gasi na gabana igaba irete ngagabana tari gokora gasi bona chitura kita chiatumbirwe para egasi ya chakire bona baasire gosoma pendesi tigaba some pendesi nade baswe nyomba ime bakore gasi mwabachorete mwachorete abantu bachigotie mara chinguru na gabana ngakiora korotie mane chinguru ayenege susutie mane nesiba nenyare kane abamuraba inchinyo wambati wo muchiaso mo bwate bwana gamwa akere tuchikora n'abana inchi moje mo murusie bindari assembly baretera abana inchi ga chipara mo baroseri chinyagitari mo rosie chindoje mo baroseri chinsoko chingiya bakonyora maje bakunyu bano mwanze korwana moko minyaka uchiari umuntu ndako barangeli buri mu bikoro sana ime bako enda ari monyora muri mo ebyemba mosinyunga na kimoko sabe project morete gusi pero nagaba naba project ngokolera abantu bachora tu anyo gwachora tu buno mochumbi ogachora bune senator ogachora bune women rep ogachora ekio chore korera abana inchie gasi kolingana nekerogo kerio chorire tiga ko gende kanisa togo chiororo ndoli ko gende kanisa gwaka siasa kanisa togo gendo tuachi gusasi mo manene tuwe kei tuatebo manene asitwa gosere tuabere o manene tometa matuko asuke motu amarwaire chinyombo manene toruserio ainaro togo chikanisa lakini ndoli ko gende kanisa kwenda kurama egabana ngane achokora indi gabana abechokora abantu baminto kikeria mangana yikabisa monya kikeri bororo kani bali bakorera gabana echeche gabana sikwe bina chinyomba chinde etomweto kobako bakaba getutu bospi baodenga gabana ne miaka 10 kuno kwaga bete miaka 10 omanene nyasaba senia samalita koru kuchoni ombati egwadi yanero bo morenda korwali bo nchali adende chief majority ya kiska